Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы салаата Өлүөнэ туруук хайаларын утары Батамаайыга саҥа баазатын арыйда. Ону сэргэ үлэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы күнэ диэн республика таһымнаах семинар буолла. Андрей Степанович Захаров дириэктэрдээх олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы салаата республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх тэрилтэнэн биллэр. Манна уопсайа бүөһэн хочуолунай баар, ол иһигэр гааһынан оттуллар 26, чоҕунан 22 уонна ньиэбинэн оттуллар икки хочуолунайдар бааллар. Хаҥалас улуугар олох үчүгэй көрүҥнээх, уонна үчүгэй маннык киһи доруобуйатын харыстыырыгар хатанар туохтар маннык миэстэлэр элбэхтэр. Буламмыт база тутаммыт бэйэбит санаабытыгар этэргэ дылы дьоннорбутун сынньатан, этэргэ дылы үчүгэй миэстэлэри көрдөрөн, манна кэлэн сынньаналларын көрдүк ини диэммит сыаллаан хоруктаан кымыппыт. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба туор үлэһиттэригэр улахан маннык туох подарок дии саныыбын. Бу семинары олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын государственнай унитарнай тэрилтэтин үлэҕэ харыстабылын уонна оҥорон таһаарыыны хонтуруоллуур департамент начальнига Игорь Федорович Оконешников, профсоюз председателэ Сергей Егорович Анисимов уонна отдел начальнига Аяна Афанасьевна Стеркаловская иилээн-саҕалаан ыыттылар. Биһиги этилибитин курдук ити таҥас өттүн үчүгэй хаччыабыт дьоммутун сыл аайы отучча төрдүнчэ мөлүйүөн көрүллэр именно таҥас таҥас өттүгэр дьоммутун өссө ити медосмотр түмүгүнэн санаторийга ыытыллыбыт. Былырыыҥҥы 15 сыллааҕы түмүгүнэн сүүстэн тахса киһи ити Краснодарскай курортка уонна Кытайга сынньанан кэллилэр. Идэтигэр бастыҥы талыы конкурсугар үлэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы уонна техникаҕа сэрэхтээх буолууну сүрүннүүр 13 филиал инженердэрэ хас да түһүмэхтээх конкурска күрэхтэстилэр. Иккис төгүлүн кыайыылааҕынан идэтигэр бастыҥынан Уус Алдантан Алексей Ларионов таҕыста. Биһиэхэ специалистарга бу хаамай элбэх опыт үлэстээһинэ буолар. Арааһынай проблемнай вопростарга быһааран этэн биэрэллэр. Үлэ харовсталарга обучениелар ыытыллаллар. Ону таһынан инструктаж, онно туох сыллааҕы медицинскэй осмотрдарбытын барабыт. Маны сэргэ филиал дириэктэрдэрэ хаар айан массыынанан күрэхтэрэ, үлэһиттэр спортиҥҥа сыал ытыытыгар чоҕу ыраах быраҕыыга куоталастылар. Департамент испэсэлиистэрэ көмө-тирэх буоллулар. Уйбаан Егоров, Александр Юрков, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа.